siis hakkab, lööb punaseks selle siit. Aha, filmib. Siis ta filmib nagu. No jah, aeg on, aeg jookseb. Jah. Aga kuidas sa zoomid? Zoomida saab sellega. Aha, selge. No, nendega saab zoomida. Aha. Wow, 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 wow. Kui valmis oled? Et sa paned praegu kindlad kätte, jah? Ei, ma ei mõelda. Oli, siin on tulema. Nii ta võib. Või tulevad ka tulla? Jah, jah. Ei, ma pean viima. Oh, sa nõis, see võib paluks olla.